Merhabalar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz kabartmalı model bebek yeleğimin anlatımını yaptım. Şöyle yeleğimize yakından bakalım. Yeleğimin alt kısmında böyle kabartmalı ve ajurlu, yapılışı gerçekten çok kolay bir örgü modeli kullandım. Üst kısım sadece haraşo örgülerden oluşuyor. Ve yeleğimizin arka taraftan görüntüsü de bu şekilde. Örgüye yeni başlayan arkadaşların çok rahatlıkla örebilecekleri bir model. Hiç tereddüt etmeden bu yeleği istediğiniz renklerle her iki cinsiyet için örebilirsiniz arkadaşlar. Hem kızlara hem de erkeklere uygun bir model oldu. Yeleğimin ölçüleri 1-1,5 yaş aralığı için uygun. Beden genişliğimiz 28 santim. Beden boyu 34 santim. 2 yaş civarına kadar kullanılabilecek ölçüde oldu. Malzemelerim 2 yumak kartopu Baby One, 1,5 yumak kadar kullandım. Farklı marka tercih etmek isteyenler bu ip yerine Nako Elite Baby, Himalaya Bebe Lux, Himalaya Super Lux, Ecofil Baby Can, Alize Baby Best gibi ipleri de tercih edebilirler. Sadece Alize Baby Best bir tık daha kalın bir ip olduğu için eğer o ipi kullanırsanız biraz daha enden ve boydan daha geniş ölçüde bir yelek elde edersiniz arkadaşlar. Buna göre ip tercihinizi yapabilirsiniz. Yeleğimde 5 adet düğme kullandım. Ve 3,5 numara şişleri kullanarak yeleğimi hazırladım. 3 parça halinde örülen bir model. Arka ve önler olmak üzere. Öncelikle arka parçaya alt kısımdan başlayarak örüyoruz. Sonrasında ön parçalarımızda örüp yanlarda ve omuzlarda birleştirme yaparak yeleğimizi tamamlıyoruz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil simgesine dokunarak bildirimleri açabilirsiniz. Bildirimleri açtığınızda yeni yükleyeceğim videolarımdan, modellerimden anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Örmek isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Malzemelerimiz hazırsa hemen güzelliğimizin yapılışına başlayalım. Yeleğimi örmeye arka parçayla başlıyorum. Parçam için şişime 66 ilmek attım. İlmeklerimi bir sıra, bir ters, bir düz örüp geldim. Şu an örgümün ön yüzündeyim. Bu sırada tekstil tipi lastik tekniğini uygulayacağız. Sadece bir sırada uygulanıp biten bir teknik olacak. Sonrasında bir ters, bir düz klasik lastikle devam edeceğiz. Hemen başlayalım. Sıra başındaki ilk ilmeğimi örmeden aldım. Önümdeki ilmeğim ters. Onu normal şekilde ters olarak örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Önümdeki ilmeğim düz. Şişimi bu şekilde örgümün altından geçirip bu ilmeğimi böylece öne doğru alıyorum. Ve tekrar sol şişime takıyorum. Ve düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi normal şekilde örüyorum. Sadece düz ilmeklerde bu işlemi yapıyoruz. Düz ilmeğimi şişimi alttan geçirip düz ilmeğimi şöyle arkadan öne doğru alttan alıyorum. Tekrar sol şişime takıp düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi normal şekilde örüyorum. Düz ilmeğimi alttan bu şekilde arkadan öne doğru alıyorum. Sol şişime takıyorum ve düz olarak örüyorum. Tekrar ters ilmeğimi örüyorum. Düz ilmeklerimizle bu işlemimizi yaparak devam ediyoruz sıramıza. Bu şekilde tekstil tipi başlama tekniğini uygulamış oluyoruz örgümüzde. Sıramızı bu şekilde tamamlayıp bir sonraki arka yüze geçiyoruz. Sıramı tamamlayıp sonraki sıraya geldim. Normalde bu benim arka yüzüm ama
bu başlama tekniğinde bu taraf daha düzgün bir görüntü verdiği için bu sıradan itibaren bu yüzü ön yüz olarak kabul edeceğiz. Bu ön yüzde bir sıra klasik, bir ters, bir düz öreceğiz. Bu sıramızı tamamlayıp geliyoruz. Sonrasında haroşayla devam edeceğiz. Sıramı tamamlayıp sonraki yüze geldim. Burası benim örgümün arka yüzü olacak. Bu sıradan itibaren haroşayla devam edeceğim. Ben haroşalarımı sürekli düz olarak yapıyorum. Bu tekstil tipi lastiğimizin üzerine 4 diş haroşa oluncaya kadar örüp geliyoruz. 4 diş haroşa örüp lastik kısmını tamamladım. Şu an örgümün ön yüzündeyim. Model kurulumunu yapacağım sıradayım. Modelimiz yapılışı çok kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşların hiç zorlanmadan örebilecekleri bir model. Sıra başında ilk 3 ilmeğimizi ters örerek başlıyoruz. Her 6 sırada bir tekrarlanan motiflerle örgümüze devam edeceğiz. İlk ilmeğimi sıra başında ben örmeden alıyorum ilk ilmeklerimi. İlk ilmeğimi aldım. Yanına 2 tane daha ters örüyorum. 3 ilmek tersle örgüme başlamış oluyorum. Sonrasında ipimi arkaya alıyorum. 1 ilmek örmeden alıyorum. Tekrar ipimi öne alıp 2 ilmek daha ters örüyorum. Tekrar ipimi arkaya alıp 1 ilmek örmeden alıyorum. Ve böylece ilk 7 ilmeğimizi örmüş olduk. İlk motifimizi tamamlamış olduk. Şimdi başa dönüyoruz. İpimi öne alıyorum. 3 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya alıp bir tane örmeden alıyorum. İpimi öne alıp 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya alıp bir tane örmeden alıyorum ve ikinci motifimizi tamamlamış olduk. Başa dönüyoruz. 3 ilmek ters örüyorum. İpim arkada, bir tane örmeden alıyorum. Tekrar 2 ters örüyorum ve ipim arkada, bir tane örmeden alıyorum. Sıramıza 3 ilmek tersle başladık. Sıra sonunda yine 3 ilmek ters örerek sıramızı tamamlayıp geliyoruz. İlk sıramı böylece tamamlayıp örgümün arka yüzüne geçiyorum. Modelimin ikinci sırası olacak. Bu sırada yapacağımız işlem örmeden aldığımız ilmekleri yine aynı şekilde örmeden alıp diğer ilmeklerimizi düz olarak örmek olacak. İlk sırada ters olarak ördüğümüz ilmekleri bu sırada tamamını düz örerek ilerleyeceğiz. Sıra başındaki ilmeğimi örmeden aldım. Yanında 2 düz ilmeğim var. İkisini düz olarak örüyorum. Sonrasında ön sırada örmeden aldığım ipim var. Yine örmeden alacağım ama bu sefer örgünün arka yüzünde olduğum için ipimi böyle öne alarak ilmeğimi örmeden alacağım. Tekrar ipimi arkaya alıp sırada 2 düzüm var. Onları düz olarak örüyorum. İpimi arkaya öne alıp örmeden alıyorum sıradaki ilmeğimi. Tekrar ipimi arkaya alıp sıradaki 3 ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar öne alıp 1 ilmek örmeden al. Arkaya alıp 2 ilmek düz ör. Ve öne alıp 1 ilmek örmeden al. Bu şekilde ilk 2 motifimi tamamlamış oluyorum. Bir kez daha yapalım. İlk 3 ilmeğimizi düz örüyoruz. 3 düz, ipimi öne alıp bir tane örmeden al. 2 düz, ipimi öne alıp bir tane örmeden al şeklinde. Her bir motifimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Sıramızın sonuna kadar örgümüzü örüyoruz. Bu sırada da yine aynı şekilde sıra sonunda 3 düz ilmeğimizi örüp sıramızı tamamlayıp geliyoruz. Sonraki ön yüze geldim. Modelimin 3. sırası olacak. Sıra başındaki ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki 2 tersi örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir tane doluyorum. Önceki sıralarda örmeden aldığım ilmeğimin yönünü böylece çeviriyorum. Tabi sizin ilmeğiniz zaten bu şekilde gözüküyorsa çevirme işlemi yapmadan devam edeceksiniz. Bu ilmeği arkasındaki ilmekle birlikte bu şekilde düz olarak örüyorum.
Sonrasında yine sol şişimdeki 2 ilmeği bu sefer bu tarafa doğru, sağa doğru bakacak şekilde şuradan ikisini birlikte alarak örüyorum düz olarak. Bir tane dolama yapıyorum ve aradaki 3 ters ilmeğimi örüyorum. İlk motifimizi tamamladık. Aralarda 3 ters örüp devam edeceğiz aynı şekilde motiflerimizi oluşturmaya. 3 tersten sonra bir tane dolama yapıyorum. Önümdeki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Bu ilmeği arkasındaki ilmekle birlikte düz olarak örüyorum. Devamındaki 2 ilmeği ilmeklerimin solundan şu kısımdan birlikte alarak örüyorum. Tekrar bir dolama yapıp aradaki 3 ters ilmeğimi örüyorum. Bir kez daha birlikte yapalım. Bir tane doluyoruz. Önümüzdeki ilmeğin yönünü çevirip arkasındaki ilmekle birlikte örüyoruz. Devamındaki 2 ilmeği sol taraftan şuradan birlikte alarak örüyoruz. Tekrar bir dolama yapıp aradaki 3 ters ilmeğimizi örüyoruz. Bu 3 sırada aslında motifimizi tamamlamış oluyoruz. Üzerine 3 sıra düz örgü öreceğiz. 6 sıra arayla motiflerimizi tekrar edeceğiz. Bu kadar kolay, yapılışı basit bir model arkadaşlar. Sıramızı böylece tamamlayıp sonraki sıramıza geliyoruz. Motiflerimizi oluşturup sıramızı tamamlamış olduk. Sonraki arka yüzümüze geçiyoruz. Bu sıradan itibaren artık ön yüzde düz örgü olacak şekilde 3 sıra devam edeceğiz. Yani şu an arka yüzde bütün ilmeklerimi ters olarak örerek sırama devam ediyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bir sonraki sırada bütün ilmeklerimi düz ve sonraki sırada yine bütün ilmeklerimi ters. Böylece ön yüzde 3 sıra düz örgü olarak örmüş, ilk motif çalışmamı tamamlamış oluyorum. O kısma kadar tamamlayıp geliyoruz. Motiflerimin üzerine 3 sıra düz örgü olarak örüp geldim ve ilk 6 sıramı tamamlamış oldum. Şimdi yine örgümün ön yüzündeyim. Motiflerime devam edeceğim. İkinci motiflerimi kuracağım sıradayım. Buradaki ilk sıramdaki anlatımı takip ederek ikinci motiflerimi kurmaya başlayacağım. Böylece örgümüzde ilerleyeceğiz. Arka parçamız istediğimiz uzunluğa gelene kadar, kol kesim hizasına gelene kadar ilerleyip geliyoruz. Yeleğimin arka parçasında ilerlemeye devam ettim. Kol kesim hizasına kadar örüp geldim. Şuradaki ilk motiften itibaren sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 motif oluncaya kadar parçamı ördüm. Buradaki son motifimi tamamladıktan sonra arka yüze geçtiğimde bir sıra bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. Dolayısıyla bütün ilmeklerimi haroşaya çevirmiş oldum. Ön yüzde bir diş haroşa görüntüsü elde etmiş oldum. Bu sıradan itibaren şu an ön yüzdeyiz. Kol kesimlerine başlıyoruz. Bundan sonra parçamızı tamamen haroşa örgüyle örerek tamamlayacağız. Her iki tarafta kollar için eksiltmeler yaparak parçamızda ilerleyeceğiz. Hemen başlayalım. Sıra başındaki ilk 6 ilmeğimizi haroşa olarak örüyoruz. Altı ilmek haroşadan sonra yanındaki 2 ilmeği birlikte alarak kol kesimlerimi yapmaya başlayacağım. Kesimlerimizi yaparken ilmeklerimizin kesim yönü daima parçamızın ortasına bakacak şekilde kesimlerimizi yapmamız lazım. O yüzden burada sıra başındayken kesimimizi bu tarafa bakacak şekilde, sola doğru bakacak şekilde yapacağız. Sıra sonundaki kesimimizi yaparken de yine bu tarafa, yani sağa doğru bakacak şekilde kesimimizi yaparak ilerleyeceğiz. 6 ilmek haroşadan sonra önümdeki 2 ilmeği bu şekilde birlikte alarak örüyorum. Bir ilmek eksiltme yapmış oluyorum. Ve devam ediyorum. Haroşa olarak örerek devam ediyorum. Sıramın sonunda 8 ilmek kalana kadar bütün ilmeklerimi örüp geliyorum. Sıramın sonunda şişimde 8 ilmeğim kaldı. Önümdeki 2 ilmeği birlikte alacağım.
Yalnız bu defa kesim yaparken söylediğim gibi kesim yönü bu tarafa bakacak şekilde, sağa doğru bakacak şekilde yapacağız. O yüzden sıra bakışındaki 2 ilmeğimizi bu taraftan, buradan değil de sol kısımdan şu şekilde birlikte alarak örüyoruz. Ve sıradaki 6 ilmeğimizi örerek sıramızı tamamlıyoruz. Tamamen haroşa örgüyle örgümüze devam ediyoruz. Kesme işlemlerimizi sadece ön yüzlerde yapacağız. Arka yüze geçtiğimizde normal şekilde bütün ilmeklerimizi haroşa olarak örerek sıramızı tamamlayıp bir sonraki ön yüze geliyoruz. Sonraki ön yüze geldik. Birlikte bir kesim işlemi daha yapalım. Altı ilmek haroşa örerek başlıyorum. Altı haroşadan sonra sıradaki 7. ve 8. ilmeğimi birlikte alacağım. 2 ilmeğimi sıramın başındayken bu taraftan birlikte alarak, yani sağdan sola doğru kesim yönü örgünün ortasına bakacak şekilde kestim ve devam ediyorum. Yine sıra sonunda 8 ilmek kalana kadar ilmeklerimi örüyorum. Sıramın sonunda şişimde 8 ilmeğim kaldı. Önümdeki 2 ilmeği birlikte alacağım. Bu defa ilmeklerimi şuradan, ilmeklerimin solundan birlikte alarak kesiyorum ve kalan 6 ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Birlikte 2 defa kesim işlemi yapmış olduk. Toplamda 6 kez kesme yapacağız kollarımız için. Yani 4 defa daha aynı şekilde kesim işlemini tamamlayıp geliyoruz. Parçamın kol kesim işlemlerini tamamladım. Toplamda 6'şar defa kenarlarda kesim yaptım. Bundan sonra artık herhangi bir işlem yapmadan devam edeceğim. Bütün ilmeklerimi haroşa olarak örmeye devam ediyorum. Parçamın boyu istediğim hizaya gelene kadar örüp geliyorum. Parçamın üst kısmını tamamlayıp geldim. Toplam boy istediğim ölçüye gelene kadar ördüm. Şuradaki ilk haroşa dişten itibaren sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27. 27 haroşa diş olana kadar üst parçamı ördüm. Şu an şişimde 54 ilmeğim var. İlmeklerimi 3 eşit parçaya ayırdım. 18, 18, 18 olacak şekilde ayırdım. Ortadaki 18 ilmeğimi boyun için keseceğim. Kalan 18 ilmekler omuzlarım için kalacak. Sıradaki ilk 18 ilmeğimi örüp şu kısma kadar geleceğim. Omuz için olan ilmeklerimi kesmeden farklı bir şişte bekleteceğim. Daha sonra bir tığ yardımıyla ön parçayla birleştireceğiz. Şimdi sıra başındaki 18 ilmeğimizi örüp geliyoruz. Sıra başındaki ilk 18 ilmeğimi ördüm. Şimdi diğer ayracımın olduğu yere kadar sıradaki 18 ilmeğimi boyun için keseceğim. Bir tığ yardımıyla yapacağım kesme işlemlerimizi. İlk ilmeğimi şişimden çıkartıp şu şekilde tığımla örüyorum. Bir ilmek daha çıkartıyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Tığımla ikisini birlikte örüyorum. Şişimden bir ilmek alıyorum. Tığımın üstündekiyle beraber birlikte örüyorum. Böylece kesim işlemine devam ediyoruz. Sıramızın sonunda 18 ilmeğimiz kalana kadar boyun ilmeklerimizi kesip geliyoruz. Şişimin üzerinde tığımdakiyle beraber toplam 18 ilmeğim kaldı. Tekrar bu tığımdaki ilmeğimi sol şişime alıyorum. Diğer parça gibi burayı da örüyoruz. Diğer omzumuzu da böylece tamamlamış oluyoruz. Ve arka parçamızı tamamlamış olacağız. Ve böylece arka parçamızı tamamlamış olduk. Omuzlarımızı bu şekilde şiş üzerinde bekletiyoruz. Ön parçamızı örmeye başlıyoruz. Ön parçamız için şişimize 35 ilmek atalım. İlmeklerimizi arka parçada uyguladığımız başlama tekniğini uygulayalım ilmeklerimize. Bu teknikten sonra üzerine 2 diş daha haroşa örüp geliyoruz.
Yeleğimin ön parçasına 35 ilmekle başladım. Arka parçadaki tekniği uygulayarak buradaki tekstil tipi lastiğimi oluşturdum. Üzerine 2 haroşa diş ördüm. Buradaki haroşa sayısını 4 dişe, tabii ki burada olduğu gibi 4 dişe tamamlayacağız. Ama bu sırada ilik açacağımız için 2 diş örüp geldik. Bu bizim sol ön parçamız olacak. Dolayısıyla ön pat kısmı burası olacak. İlmeklerimi örmeye devam ediyorum. Sıra sonunda 4 ilmeğim kalana kadar şuraya kadar örüp geleceğim. Burada ilik açma işlemini yapacağız. Sıramın sonunda şişimde 4 ilmeğim kaldı. Bir tane dolama yapıyorum. Ve sıradaki 2 ilmeği ilmeklerimin solundan, şuradan birlikte alarak örüyorum. Burada ilk iliğimi açmış oldum. Bundan sonra bu kısımda 10 haroşa diş arayla iliklerimizi açmayı unutmayalım. Bu sıra sonundaki 7 ilmeğimiz bizim ön patımız, ön lastiğimiz olacak. Şimdi buradaki haroşalarımızı 2 diş ördük. 2 diş daha örüp 4 dişe tamamlayıp geliyoruz. İliğimi açtıktan sonra üzerine 2 diş daha örerek buradaki lastik çalışmamı tamamladım. Şu an örgümün ön yüzündeyim. Model kurulumunu yapacağım sıradayım. Bu benim sol ön parçam. Bu sıra başı kenar dikişe gelecek kısım olacak. Bu tarafta ön pat, ön lastik olacak. Sondaki 7 ilmeğimiz sürekli haroşa olarak örerek ön lastiğimizi oluşturmuş olacağız. Sıra başında ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Yanına 2 ilmek ters örüyorum. Sonrasında ipimi arkaya alıyorum. 1 ilmek örmeden alıyorum. İpimi öne alıp 2 ilmek ters örüyorum. Ve tekrar ipimi arkaya alıp 1 ilmek örmeden alıyorum. Böylece ilk 7 ilmeğimle bir motifimi tamamlamış oldum. Başa dönüyorum. İpimi öne alıp 3 ters örüyorum. Sonrasında ipimi arkaya alıp 1 ilmek örmeden alıyorum. Tekrar öne alıp 2 ilmek ters örüyorum. Tekrar arkaya alıp 1 ilmek örmeden alıyorum. 2 motif tamamlamış oldum. Başa dönüyoruz. 3 ters, 1 ilmeği örmeden al, 2 ters ve 1 ilmeği örmeden al. Başa dönelim. 3 ters, 1 ilmeği örmeden al, 2 ters ve 1 ilmeği örmeden al diyoruz. Sıramızın sonunda 7 ilmeğimiz kalmış oldu. Bu 7 ilmeğimizi haroşa olarak örerek devam ediyoruz ve sıramızı tamamlıyoruz. Söylediğim gibi ön lastiğimiz bu taraftaki 7 ilmeğimiz devamlı haroşa olarak örülecek. Bu şekilde örgümüze, parçamıza devam edeceğiz. Böylece model kurulumunu yapmış olduk. Bu ön parçalarda bu lastik kısmının hemen yanında şurada motifimiz yer alacak. Yani şu kısım. Hemen lastikten, şurada lastik olduğunu düşünün. Bu lastikten sonra hemen şurada motifimiz başlayacak. Sıra sonunda 3 tersle modelimiz tamamlanacak. Bu şekilde olacak yerleşimi ön parçalarda. Şimdi üzerine aynı şekilde arka parçamızda aynı şekilde tamamlayıp geliyoruz. Toplamda 13 motif olana kadar örgümüzde ilerlemiştik. Ön parçamızda aynı şekilde 13 motife tamamlanana kadar örüp geliyoruz. Burada lastik kısmında her 10 haroşa diş arayla iliklerimizi açmayı unutmadan tamamlayıp geliyoruz. Ön parçanın alt kısmını tamamladım. Arka parçada olduğu gibi toplamda 13 motif olana kadar ördüm. 13. motifimi tamamladıktan sonra arka yüze geçtiğimde bir sıra bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. Ön tarafta bir diz haroşa görüntüsü elde etmiş olduk. Şimdi şu an örgümün ön yüzündeyim. Bu sıradan itibaren her iki taraftan eksiltmelerime başlıyorum. Hem koldan hem yakadan eksiltmeler yaparak örgümüze devam ediyoruz. Arka parçada olduğu gibi ilk 6 ilmeğimizi haroşa olarak örüyoruz. Altı haroşadan sonra yanındaki 2 ilmeği birlikte alıyorum. Bu şekilde, bu yönde ikisini birlikte alarak bir ilmek eksiltmiş oluyorum. Ve örgüme devam ediyorum. Sıramın sonunda 8 ilmek kalana kadar ilmeklerimi örüyorum. Parçamızın kol kısmında arka tarafla aynı şekilde 6 defa
kol için eksiltme yapacağız. Yaka kısmında biraz daha fazla yapacağız. Sayalım. 2, 4, 6, 8. 2 tane daha örelim. Evet. Sol şişimde 6 tane ilmeğim, pardon 8 tane ilmeğim kaldı. Önümdeki 2 tanesini bu sefer sağa doğru bakacak şekilde ilmeklerimin şu tarafından birlikte alarak örüyorum. Ve kalan 6 ilmeğimi örerek sıramı tamamlıyorum. Böylece ilk eksiltmelerimizi birlikte yapmış olduk. Arka yüze geçtiğimizde herhangi bir işlem yapmadan bütün ilmeklerimizi haroşa olarak örüyoruz. Ön yüze geçtiğimizde yine kenarlarda 6'şer ilmek kalıp onların hemen yanındaki 2'şer ilmeklerle gösterdiğim şekilde kesim işlemlerimizi tamamlıyoruz. Kol kısmında şurada 6 defa eksiltme yapacağız. Yaka kısmında şişimizin üzerinde toplam 18 ilmek kalana kadar eksiltmelerimizi yapıp her iki tarafı tamamlayıp geliyoruz. Şişimin üzerinde 18 ilmeğim kalana kadar eksiltmelerime devam ettim. Kol kısmında 6 defa, yaka kısmında 11 defa kesim yaparak bu kısmı tamamladım. Şimdi bir süre herhangi bir işlem yapmadan örgümü haroşa olarak örmeye devam edeceğim. Arka parçamızda şuradaki ilk haroşadan itibaren saydığımızda toplam 27 diş haroşa olana kadar parçamızı örmüştük. Bu parçamızı da 28 diş şuradan itibaren saydığımızda 28 diş olana kadar örüp tamamlayıp geliyoruz. Yeleğimin sol ön parçasını tamamlayıp geldim. İlmeklerimi ve ipimi koparmıyorum. Böyle farklı bir şiş üzerinde bekletiyorum ve diğer ön parçama geçiyorum. Diğer parçamı ben bir miktar örüp geldim. Şöyle birebir aynı şekilde başlayarak diğer parçamı da örüyoruz. Tabii ki tek farkımız ne olacak? Yaka ve kenar kısımları, kol kısımları simetrik olarak yer değiştirerek öreceğiz. Yani buradaki lastik çalışmamızı bitirdikten sonra motifimizi başlayıp sonda 7 ilmek ön lastik için haroşa örerek devam etmiştik. Burada da tersini yapıyoruz. Sıra başında 7 ilmek haroşa ile başlıyoruz. İsterseniz bu sırada ben uygulamasını da göstereyim size. Siz buradaki ilk lastik çalışmanızı tamamladıktan sonra şuradaki ilk motif kurma sıranız şu an gösterdiğim gibi olacak. Sıra başında öncelikle 7 ilmek haroşa olarak örüyoruz. Yedi ilmek haroşadan sonra hemen sonra motifimiz yer alacağı için bir tane örmeden alıyorum. İpimi öne alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Tekrar ipimi arkaya alıp bir tane örmeden alıyorum ve devamında 3 ters örüyorum. Ve 7 ilmekle buradaki ilk motifimi tamamlamış oluyorum. İkincisine başlıyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. 2 tane ters örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum ve 3 ters örüyorum. Bu sıramızı birlikte tamamlayalım. Ve 3 tersle sıramı tamamlıyorum. Ve böylece bu parçamızı da diğeriyle aynı şekilde modelli kısmını tamamlıyoruz. Modelli kısmı tamamladıktan sonra yine yaka ve kol kısımlarımız simetrik olarak yer değiştirecek şekilde kesimlerimizi yaparak ilerliyoruz. Kesimlerimizi bitirdikten sonra yine aynı şekilde üst kısım 28 haroşa diş olana kadar örüp bu parçamızı da tamamlayıp geliyoruz. Yeleğimizin parçalarını tamamladık. Şimdi sıra geldi omuzları ve yanları birleştirmeye. Öncelikle yeleğimizin parçalarını bu şekilde yerleştiriyoruz. Gördüğünüz şekilde yerleştirelim.
Ön yüzler içte kalacak şekilde. Şimdi şuradan ikisini birlikte alıyorum. Böyle çeviriyorum. Diğer parçam bir tarafta duracak. İki omzumu bir tığ yardımıyla birleştireceğim. Parçalarımı bu şekilde tutuyorum. Sonrasında şöyle tığımın üstüne ilk ilmeğimi alıyorum. Bir ilmek de öndeki parçadan alıyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Bir ilmek ön parçadan, bir ilmek arka parçadan tığımın üzerine alıyorum. Tığımın üzerindekiyle beraber üçünü birlikte örüyorum. Bir ilmek öndeki parçadan, bir ilmek arkadaki parçadan alıyorum. Üçünü birlikte örüyorum. Böylece kesim işlemimizi tamamlıyoruz. Ve burada sabitleyelim ipimizi. Şöyle bakalım. Böyle güzel bir görüntüyle birleştirme işlemini tamamlamış oluyoruz. Şimdi diğer omzumuzu da aynı şekilde yapacağız. Diğer ön parçamızı da yine ön yüzler şöyle içe bakacak şekilde bu şekilde koyacağız. Parçalarımızı bu şekilde yerleştirip şöyle şuradan yine şu kısımdan başlayarak ikisini de birleştirip omuzlardaki birleştirmemizi tamamlayıp geliyoruz. Omuzlarımızı birleştirip geldik. Şimdi sıra yanlardaki birleştirmeyi yapmada. Yine bir tığ yardımıyla parçalarımızı birleştireceğiz. Parçalarımızı böyle bu şekilde karşılıklı tutuyoruz. Ben ipimi buraya sabitledim. Bu şekilde ipimizi sabitleyelim. Şuradan tığımızın üzerine ipimizi aldık. Şimdi şuradaki hemen ilk boşluktan tığımı batırıyorum. Aynı hizadan arkadakine batırıyorum. İkisini birlikte böylece alıyorum. Burada bu şekilde zincir çekme işlemi yapmıyorum. Bu ikinci ilmeği diğerinin içinden bu şekilde geçiriyorum. Bakın. Yani ilmek kaydırma yöntemini kullanmış oluyorum. Bir kez daha yapalım. Şu hemen önümdeki boşluğa şuraya batış yapıyorum. Bir tane de arkada aynı hizadaki arkadakine batış yapıyorum. İkisini birlikte alıyorum. Ve bu şekilde ilmek kaydırma yöntemi yapıyorum. Devam edelim. Hemen şu bir sonraki boşluğa şuraya batış yapıyoruz. Karşısındakine yapıyoruz. Tığımızı şöyle alttan geçiriyoruz. Buradan ilmeğimizi böylece alıyoruz ve öncekinin içinden geçiriyoruz. Birlikte biraz ilerleyelim. Hemen şu önümüzdeki ilk boşluğa şuraya batış yapıyoruz. Ve hemen arkadaki onun karşısı olan oraya batış yapıyoruz. İkisini birlikte alıp böylece ilmek kaydırma yapıyoruz. Bir ilmek önden alıyorum. Bir boşluk öndeki boşluğa batıyorum. Sonra aynı hizadaki arkadaki boşluğa batıyorum. Kaydırma yapmamanız önemli burada. Yani şuradaki hiçbir böyle boşluğu atlamadan ilerlemeniz önemli. Bu şekilde şöyle ilmek kaydırma yapıyorum.
Böylece bir süre ilerleyip sizinle paylaşmak istiyorum. Bu taraftaki dikişimi tamamladım arkadaşlar. Şimdi diğer tarafı da aynı şekilde tamamlayıp geliyoruz. Son olarak yeleğimizin düğmelerini de dikip hazır hale getirip geliyoruz. 1-1,5 yaşa uygun olarak hazırladığımız yeleğimizi tamamladık. Şöyle arka tarafını da gösterelim. Örmek isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil simgesine dokunarak bildirimleri açabilirsiniz. Bildirimleri açtığınızda yeni yükleyeceğim videolardan, yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni bir örgü videosunda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.